Hello, sopite ho, tuni nikho hi isei diu ahile, tuni nikho a hetman louva eina mollemsan u hiche vadunga na, Gollhang Thangneo Khongsai le aloipa Jackson chungchang ahin, ana ngaichai kei u hitin, tuni pung 3 le pung 4 kikah a thilsoh ahin na, Jiribam, Assam toh boundary, Tatbung vangkho, Leisang vangkho, Kaiphundai a cheng Gollhang Jackson le Tatbung a um Gollhang Thangneo, amani hiche lai mun a thina atoh hon ahin, mi thum ahiuvin, mi khat ahung sohchan na. Hitia chu a video a hi tua namu u ahi jengin, nilhah langa thilsoh ahin, amani vang akimu tai. Gollhang ho hapanna jal le khosung vengsung sah le lhanga ho hapanna jal in alung hon chu akimu tan. Tua hi amani hinkho thusimna chomcha isei diu ahin, ana ngaichai kei u ta o. Gave leu chun Jiri vadung hi kichat a um a um jeng ahin, ahivanga kum ijat ham khat jouva tabanga thina hung um kit ahi. Gave leu chun aloi agol hon hitia hi ngaina tah a alung chu asot asot jeng hon ahung hing kit ding chu ahi deh tapon, hijongle ngailut vetsahna ana sopite ho. Tua hi Thangneo hi akou akou jeng u ahin, ama ha amu masat u ahin, abana aloipa ngaitah athi khompipa ti tautin, sopi Kaiphundai a um Jackson chu. Ama ha alung kinga jing nalai ahin, mu vang amu kit u ahitai. Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hin kamat kamni lunghemna thu kahin seinom in. Tuni nilhah lang pung 3, pung 2 toh pung 3 kikah lah hin kaloi ngaitah Tatbung vangkho a cheng Gollhang Thangneo Khongsai toh aloipa thina chungchang ihin sei diu ahi. Hetman lou kah in na, tulai leiset hinkho achom tangei jengin, ilenkhom lai niu, ipahkhom lai niu, ihinkhom lai sung u hi achom mama jengin, tuni lha kaga seinom pen chu ahile, loipau Thangneo hetman lou kah a, tuia na, Jiri vadunga hiche news mangcha hi lunghemna thu kahin phon ahin. Thangneo koi ham, chule athi khompipa koi ham ti hi mi jousen nahet lou diu ahin. Thangneo ahile keia Tony Sangboi a dinga na, Senneo a pat hung khanglen khom, loi le gol a hung kivop kahiuvin, kapute ahin khankho a kasanga neo khat na chapang ahi vanga. Amani thi dan in nahet nom diu ahin. Kagamsung u Jiribam lang kho, Tamenglong lang, Jiribam lang kho, ipi ti um ham, iti dan a tuia mo thi ham ti jong na um maithei u ahin. Jan jingkah, jan nilhah chan chun Christmas lungkitoh tah in, a insung mi, akho aveng, akhanglai chan khompi ho toh amang uvin, ama hi min asei dan in ahomtho mama jengin Christmas kichai nailou ahisah leu dan e. Tuni nikho a kholsin chan ding thu hi ana kimu masat abang jengin, kaga seibe nom chu ama hi khankho a mi phatah kum 2 kum 3 vel hi Lamka langa DTS a kho Bible sim ahin, ama hin ichan ham khat hi ajo ajo va hi Jiribam lhanga akho langa ana kile kit ahin, ningkum December a hi kei koma hi Phailen a hi um a hitia chu lungkitoh tah a, kingailu tah a, pehkhom kapehkhom hon a, mei ka-oikhom hon a, la kasahkhom hon ahin na, kangai mama jengin, aloi agol hepha jousen jong nangailut diu katahsan in. Thangneo hi khankho a mi phatah alen aneo toh kivop thei na, athi nunga kaga seiphat man ahipon. Adeh a keiho khote khun hepu neo, hepu neo atiuva, aneo alen in hitia chu Chennai gam a jong kum sottah kana umkhom u ahin. Hitabanga tui lah a na, aga thi jeng, kholsin ga chan jeng ding hi kaginchat theilou jeh a chu, lunghemna thu loi le gol khat Senneo a pat hung kivop khat kahi jeh uva kahin phondoh ahin. Jiri vadung hi mi jong ana thi sausau nan, keiho khote 2006 kum a tuninga thipa tupa hi ana thi ahin, chapang cha nalai kum 7 kum 8, sorry, kum 5 kum 6 hoi panpan ding ahin, let me say. Ama thi chu achaina hi diham kana ti le, tuni nikho hin vangset umtah in mi khat seh seh ahilou, Jiribam lhanga Thangneo ana thi khompi, aloipa ngaitah Kaiphundai a cheng, Mister Jackson jong ahi kit in, Jackson chu koi kho ham iti le Kaiphundai na, Tatbung Leisang Lhangnom Kaiphundai kinai chacha cheng kahiuvin, hitia chu aloipa hitoh tuninga chu hoiya kona iti dan a thi hiu ham iti le, Kachari Bosti kiti khat aumin, Kachari a hi mi Jiribam lang dukan kiche thei talou ahi, hijeh chun gal le tol a ipi ipi ham gollhang hina jal a chu ngaichat neh thei them, apoimo them kichoh a chu cheu ahin. Ahung kile lam uva hi timing chet vang chu kahe tapon, khosung group ma kamu mu a chu kalunggel hi aking jap jengin na, hitabang a iloi ngai khat in iga thisan chu. Hiche Kachari kho a pat a chu ahung kile uva hi kong ima um talou hin tin tui chu ahin pal galkai uva aloi mi thum ahiuvin. Aloi Thangneo chun nei kaidoh o, nei kaidoh o tia aloipa hin aga nailut le aloipa jong chu lut paipai ahin. Hiche uva chu khat tenin khatpa akou kit lhon le athumna pa chun kaidoh man talou a amani chu thikhom lhon ahitan na. Lungkham aum lheh jengin, keiho lang kho rescue team jong koima Lamka lang banga um behseh pon, khosung haosa ho le youth club lamkai ho felna jal in, hitia chu khosunga sepai ho kom chun net alauvin, net chu akai u le, sopipa u Thangneo chu akaidoh masapen uvin, chomkhat uvin aloipa amu kit tauve ti thu akijan na, kipa um lheh jengin ajeh chu mi tuia thi tamtah along kimu lou jong aumin, along hol ji hevah lou a hitia chu amo tou khovah pi jeng jong mihem akiumin na. Hitabanga leiset kikhen alou theilou a kikhenna gam ahi ti pa photchetna khat kanei in, igol ngaitah in mitphet kah lou a idalhah jeng thei in jong insung mi iloi igol ingaicheng dalhah a kiginchat lou laitah a jong dalhah jeng thei ahin na. Leiset ilennau chomcha sunga hin sopite ho kingailou hitin, ipi a nathi ding nakihet pon, meithal a nathi ding ham, melmate khut a nathi ding ham, tui noiya hon nabolchah ding ham, alou tuiya nathi ding ham, thing nakalna nakilelha nathi ding ham, ipi ti thi diu ham mihem in kisei theilou ahi na thengpet na. Mihem abang khat chun kon khat chun athi ding akihetna ti ho akisei jin hi chong chu. Eiho scientist hi pouvin, iha het pouvin. Ithina diu ha umsa ahi o, leiset chunga peldoh theilou chu thina bou ahin na. Adang jouse chu pelmo hi dehlou ahi. Pathen in atepsa ithina ding lampi ana gonsa a chu inikho hung lhin teng kithi thotho ahin. Hijeh chun idam lai sung uva sopi sanggam kingailou hitin, ithi nikho teng la ikikapi uva, eivui diu ni 60 jou le kamon mang ding, kagu kachang bei ding chu chu hijeng ahi ilep lou chu. Leiya kisem, leiya ikile kit un haimil pou hitin, tehse lungset un hitin, ahan hon jong aneo ho lungset u hitin, ahao avai hon jong khentum neilouvin kithopi thei dan dan mihem hi idam sung uvin kingailou hitin, kithopi u hitin, leiset a hung khol jin ihiuvin na, eiho leiset a igou u toh vangam kai dinga ikigel u ahin. Abang bang chu khankho helou tah tah aumin, abang bang chu mihao ho, mi nom tah khankho hetah, genthei avai ho, sum le pai neilou, lhasam dammo veiset nei ho ve jong aum kit in, mihem ihinau ahin ti chu kibang lou ding mong ahin. Tudunga kaloipa ngaitah hi kamitlhan akilang tat tut jengin, ningkuma tua katouna hin katou khom hon a, in lam jong chelou jeh a, Laiphai Lian kaumna hi kaneh neh, kaneh khompi a, hitia chu hinkho kana man hon ahin. Chennai gam a kum sot tah kana um uvin, Tamil pao ho athem in ama hin a. Hitia chu kum jat jou ham khat jouva hi DTS a khu ahinkho kikhel ding adei jeh a chu Bible ahung sim ahin. Dei bangin vang sangtah chun alhung man pon hijongle Pathen in jong alhagao hi akilah ding katahsan in, keima jeng in jong ama hi ase seilou, pal nom mama khat ahin Thangneo. Athi khompi pa koi hi vang kaha het pon, aloi agol chu hitai ding ahin. Keiho khu danger dan dan khu kagal lam u chu Assam hi jeng ahin na. Bazar ima kache jongleu, chilhum malcha cho a kache jongleu, tui kapal teitei jong ngai. Hia chu tui khu kon khat dinga chu hinna hijongle kon khat dinga thina ahitan na. Kada lheh jengin Jiribam dung jong khu kangdoh jeng le kanom in Pathen ma da hen lang. Ipi jongle pungkah khat ham bou hiding hin alung ahol le chu agang mama jeng uvin na. Rescue team ho khosung, lhangsung ti taute. Adia Tatbung Youth Club ho ahin, haosapu ahin, houbung mi hin aha pan mama jeng uvin. Alung akimu tai ahin tiu chu kakipah lheh jengin na, thi nung hijongle. Hitia chu amahon jong abang bang chun angailu behseh ho chun, angailu dehset ho ti taute, aloi agol ho chun amil theilou ding mong ahin na. Adip ho ason uvin, hitia chu hung hing ding ham ti jong chu himai thei mihem hin ajah la chu na. Hijongle pungkah jat ham khat tui noiya um jou a chu ahin ding chu tahsan um tapon. Pao koma adalhah insung mite Pathen lhamonna pe hen lang, athi teni jong Pathen in alhagao kilah teitei hen ti chu ikinepnau ahin. Kum kit teng kei jong kathi maithei, nikhat neimu lou diu hin, hiche jeh a chu i-olmo lou diu, i-um umnauva, taona tah thu a hapan a ipan diu hi thupi kasan. Tuia thiloi, gal a thiloi, gari a accident a thiloi, tulai season chu na, chihthei ten vang angai in sopite ho. Loipa Thangneo hi kangai in, kangailun, a insung mite, kapi kapute hon jong Pathen in ateppi nikho lhung ahitai, tin nagel uvin lang. Kap mun tin mau jong leu hen, nung kou kit thei hitapon alhagao chu. Mihem le lhagao chu umkhom theilou ahitan, atahsa chu mon mang ding, alhagao chu Pa koma nikho khat le ikimu kit diu ahi ti chu kahin phongdoh in, ahahsa behseh jengin keiho lang khun a sei dingin, nangho, eiho langa hi example a thinglhanga cheng ho Lamka khopi ahung le ami asa lah a chu o. Kapohnat pen chu ken Jiribam lang hi koima hetphah lou hel a, kagenthei nau kha tam a tam. Adammo hahsa ho jong konga kipo, jan khang jan noiya dap hen nang sa jong le. Ajeh chu Jiribam in ei block tah jiu a khu, keiho khu Tatbung Phaitol kiti ho khu, Tamenglong district kahiuvin. Tamenglong district kahi jeh uva chu kasochat hamham u tiu dan hin tuchung gal a hi. Volunteer ho, alhanga lamkai ho felna jal a na, mi jat ham khat in hung huhdoh man uvin. Aboina pen tah chu, neh le chah lang pang hung lhahsam a, damdoi in ho che le ahung ngai teng le, Jirigal a ho, Jirigal lang ho kaho teitei u ngai ahin. A Jiribam bazar la kiho thei talou, kong neocha cha min anei, bahara kipe ahi tia chu, Kachari na, thinglhang mi ho, Kachari nam ho chenna lampi kiho ahi tia chu lungmong sel a, Jiribam khel langa Cachar district a bazar kakikai jin, chijeh a chu tuchunga Thangneo jong hin Jiribam lang gal um hile, mo thi dingin kagingcha pon na, ajeh chu Jiribam chu Meitei te toh kigal masang uva chu ka bazar kai nau ahin. Henge kipa me kaloi ngai tah ahi a chu thupi hilou vanga chu. Ahinkho thusim chomcha kaga sei hin tin. Video vechai jo jouse chunga kipa thu kahin phongin o, sopite ho. Alung hi akimu tan. Ama jong alhagao nomtah a kichol ding katahsan in. Bible sim khat, insunga dinga, khosung veng sunga dinga, mi poimo tah ahin. Aloipa jong adalha insung mite Pathen in lhamonna napeu hen o. Kakipah e, chan chu tahen.